Bokajan LA constituency angkang Hanjanglangso Saralip Terang arong amekar Mon Bey asopi aklengsi lapen tiripi Karbi Nimso Chingthur Asong mate KNCA barim maiphi klembang Sami Merina Beypi pada porphai sirkep apor malom labangso pirthe pen che-osi chomrong me chevoitang. Alangli ke Hanjanglangso Saralip Terang arong Mon Bey lapen Kajek Rongpharpi atum asopi aklengsi iklo. Lapen alangli ladak amatsi 1964 aningkan mate 1964 aningkan Vosik niphai 6 arnisi amahang theklo. Lapen ladak Hanjanglangso along amatsi lo kecharlidun LP school lapen ME angdeng an tame charliponlo. Alangli hem along akesung kedokok ajok 10 angdeng ansi charlidunsi ingtonkoklo. Alangli penang an aningkan hem chelana pen 1986 aningkan ASDC movement along jakong cherapdunlo. Lapen adunthu KNCA asong tame amahang nangtheksi alangli cherapdunlo. Lapen alangli KNCA tiripi along meiphu arpu dengdunsi mesen pen japonlinlo. Alangli khei aphan longri longpat lapen hemprek ajoine alangli kai choboche rapji achor anta chiri apor avedetsi non alangli kachevoi ahut anta pasami vet pensi chomchevoilo. Alangli kachevoi ahut anke arta ningkan 59 seta ahokpet abangke ningkan 62 an dolo pusi ahem asor atum pen pachinidun. Alangli apor pe pen chom kachevoi jui ajok adon arap rongbe rongthak ajirpo jirpi song along klem rapet atum anta manghuhak asonsi dolo. Alangli kachevoi ahut achikle lapen akorte inut atum aphan chepamu tekanglo. Alangliphan kevangji Arkoi niphai 6 arni adapsi Karbi Aron Barim Aron pen me-an piponji pusi achikle muso Sarat Bey pen pherangke atum aphan pachinidun. Laso la neli Merina Beypi la alang amahang kethek lake 1964, 1964 aningkansi alangli amahang theklo. Si amahang thekdet pen alangtum akorte alamsi pangcheng pon nangkokpo. Si alangtum akorte ahokpet abangke atum bang pho do, pinso osomar banghini lapen arloso osomar bangkethom. Bangthom abangke aphrang neli basa pu abangke aklengsi lo, lake akorjang thetan aphisi chevoi phitlo. Amat aphi kesang abangke la neli Merina Beypi lapen ke akibi lo neli Sumbi Beypi atum banghini lo. Si alangtum neli Merina akai lamu abang lasonlo. Alang dak si school charlilo, dak Hanjanglangso. Si Hanjanglangso LP school charlidun pensi aphi abangke ME school, ME school pen high school lelo. Si high school 10 ketok pen amatsi alang sangkoklo. Kesang nangkok athe abang ta ason henlo je aso aningkan alom amatsi la alangtum achikle ni-ik aklengsi achor abang neli tepi abang chevoi pijuilo. Amatsi osomar bikrai khangjang hoi amatsi thekangkok. Amatsi neli ni abangke la osomar kalana si mane aso asai abangsi deng nangkoklo. Si osomar chibukrok nek pen sitame alang lasonsi alang osomar aphan inutnat ta mane pathi pipe pajang pipe pathekpunglo. Amat alang pakorjang thu ingtangtan penang anakar pakorjang ahut an abangke aphi 96 kali labang chokchelo, la 1986 ASDC movement aphi nanglethulo. Si ASDC movement nanglerok pen aphi abangke la osomar atum themu chotchotlo, amatsi aphi abangke ASDC movement along abang, rat movement along la abang amatsi rat kachesong alongsi alang ta chesongdunlo, chetodunlo. Amatsi laso kacheto along amatsi rat angdung alongsi alangli ta dokoklo. Amatsi ahokpet abangke Hanjanglangso along ta kejapon ta dolo, do angbong pen sitame Merina Beypi abang ta inutlo. Arloso osomar atum aphan kejapon thip angbong pen abangke alangliphan ta amen enponpe ta chokchedetlo. Aphi ke KNC ta nangklanglo, lasi KNC along ta alang cherapdunlo. KNC cherapbom ahut angbong pen sitame alang penang aphi an abangke alang aphi president arki arpu ta alang dengpon nangkoklo. President arpu dengthudet aphi angbong pen ta angbong ako Deopani MAC constituency ASDC pen kapinkhat MAC thurdun nangji pura alamthepi pen patheponsi alang MAC ta thurdunlo, puvoiphit sitame kopai kalangno alangli ilitum aphan angsong ko-an nangkejapipon un nangji, alangli so rem dem pajapon un-edetlo. Puvoiphit sitame aphi penang aningkan abang ako KNC president alangli dengthulo, lapen non kedamji alang laso apharman kecheharjak pusi pupon nangkokpo. Alang la menmen kesodet pen ajok. Amatsi alang aphi ke paralyze lo. Paralyze pen amatsi aphi abangke alangli u thurun-edetlo. Sochengcheng, sochengcheng pu sobom, sobom pensi pini arni abangke adap baji 8 alom exact lason nelitum ghori apor ke langledetlo ko jo. Amatsi ta nelitum kehok abangke la baji 8, baji 8 si tim song bongsi damlo pusi nelitum abangke mathalo. Lasi isi abang lahelo je jano ta ilitum angbong rat aphan nangklem pithip karjap pithip angbong inut asong jati nangchevai piju labang nelitum hem isi abangke ning duk dubinong lo. Lasi kadokave arat aphan sitame nelitum neli ni ko-an ma nanglitum aphan nangkejapon nangji, nangklem pipon nangji, nangkeklem pidun un-e, nangkeklem pipon thekthedet apor abang nelitum kadokave aphan ta nangtum la Karbi Anglong arat aphan ta nelitum diya chehanglo. Alangli lasi alangli kai lamo abangke thik pelan. Alangli kai dote aphan ke longri longpat aphan lo, lapen khei aphan si alangli chesong hedi. Si alangli achor tame chiride pusi nelitum chinidun lasi. Alangli laso aputhak. Ahok lo. Alangli lapu nasi pan, pane pangnu vet nangnak lo jo. Anke ahok pen abangke ASDC movement nangkeklang pen abangke laso Hemprek kehang asong nangkeklang pen abangke asai amatsi angdeng dopik, asai amatsi sang kesangji apor amatsi longle. Pini ke rong campaign dam nangji, penap ke lapu meeting do nangji, penap ke dharna do nangji, oi lapuson amat koson lo ni sitame alangli abang lapu nathu pangpong vet amat nelitum ta ahokpet abangke alam chinidundedetlo. Lasi nelitum chini ateng pulote alangli ke lapu hai dam mathathedetlo bon. Lasi pini arni sita alangli abangke invet si alangli ke dolo. Si ajirpi jirpo ko-an ma ke-ong lahelo akorte lo. Jirpo ko-an ma ke-ong lahelo akorte lo. Mentu to me-an pi pung pung. Anjir lo. Me-an pi abangke penap abangke rong padopo. Penap dik abangsi me-an abangke pipo, me-an palongpo. Non rat aphan pilo puji ka. Isi lahelo, nelitum mo pen ta neli ningjelo. Nelitum ko-an ma, neli ni jongjung rat aphan keklem pipon un nangji. Klem pipon pethet. La mane klem pipon thekthedet abangke nelitum sitame alang methang ta ning aduk dolo, lapen nelitum ta ning aduk dolo. Lasi rat aphan diya kachohang thu ason chiplanglo, nelitum. Rat aphan ko-an ma keklem pipon nangji. Ko-an ma mane Hemprek aphan sitame kapangpong pipon un nangji nelitum klem pipon ere ason neli ta. Ta ning aduk dolo, pen nelitum ta ning aduk dolo. Lahelo.